Byenveni, nou bilten pour sa Vandredi 27 Zilyet. Bonswar, nou konmans avek bann gran tit. Lapolis in dir ki i pankor trouv okenn lekor ki dapre dir in ganny trouve dan leo Salazie Praslin e i pe kestyonn dimoun an relasyon avek sa lanket. Konsey bann denominasyon relizye, SIFCO, e Biro Komisyon Eleksyon in fer konnen zot pozisyon swivan nominasyon bann konsey rezyonal boner sa mwan. E aletranze, dirizan BRICS in adopte deklarasyon Johannesburg ek lanfaz lo komers zis, devlopman dirab e en lekonomi konpreansiv. Nouvel an detay aprezan. Nou konmans nouvel avek en pe trazik ki fek arive Cap Sainte Marie Anse Boileau. En garson 21 an in perdi son lavi dan en aksidan moter dan semen Cap Sainte Marie Anse Boileau. Dapre lapolis, dimoun ki'n temwanny sa aksidan in enform zot ki moter ki ti pe al dan direksyon Anse Boileau ler sa aksidan ti arive ti perdi kontrol e tonm anba dan ranpar. Lapolis ti resevwar rapor dan ver 4h50 apremidi e ler zot ti ariv landrwa kot aksidan ti'n arive, lanbilans ti deza la. Sa zenn garson ti ganny sertifye mor par dokter klinik Anse Boileau ver 5h20 apremidi. E dan en lot aksidan ki ti arive bomaten dan semen Bel Air, en madanm 62 an ki reste Belonie ti pe koup semen ler ki ti ganny tape avek en loto ki ti pe desann sorti Bel Air. Sa madanm in admet dan Hermit Road lopital Sesel avek lipye kase e domaz dan latet. Tandis ki drayver sa loto ki ti tap sa madanm in ganny kosyonnen par lapolis e i ganny large antretan ki lanket i kontinyen pour etabli sirkonstans sa aksidan. Touzour lo menm size, lapolis pe kestyonn detrwa dimoun lo Praslin an relasyon avek lanket ki pe fer baze lo rapor konmkwa i annan en lekor dan leo Salazie. Pour lemoman, lapolis in dir ki pankor trouv nanryen konkret, ni okenn lekor oubyen leskelet dan sa loperasyon resers ki pe fer depi yer. Plizyer unit dan lapolis i enplike dan sa loperasyon e pli boner nou ti koz avek portparol lapolis, Jean Toussaint, ki ti lo Praslin pandan lazournen par telefonn e in donn nou sa bilan. Nou annan zofisye ki'n sorti Mahé, e nou pe koz zofisye sorti Mahé, nou pe koz diferan unit. Nou annan lisyen, nou annan response services, nou annan CID officers, lapolis regilye, tou sa nou angaze. Nou'n mont en team pour zisteman al dan sa landrwa kot rapor in ganny fer, pour swiv sa landrwa pour vwar e etabli si rapor i en keksoz ki fonde. Ziska prezan, depi yer ziska prezan, search i ankor ongoing, antretan ki lanket i ale akote. Me ziska prezan, napa okenn nanryen ki'n ganny abouti pozitivman an relasyon avek sa rapor. Me lapolis, li, pe kontinyen travay avek serten endividi ki'n ganny kestyonnen, ganny anmenn andan, ganny kestyonnen, zisteman, prosedir an relasyon avek sa rapor ki'n ganny fer. Eski zot krwar ki sa en rapor ki fo, ouswa petet ki wi, i annan keksoz ki'n arive? Nou ankor pe etabli, nou ankor pe travay, zisteman, se pour sa rezon ki lapolis i ankor la lo Praslin, sa group ki pe travay an relasyon avek sa rapor, pour zisteman kapab eksplor tou bann posibilite, analiz byen sa rapor, kestyonn byen dimoun konekte an relasyon avek rapor ki'n ganny fer, pour nou kapab vwar, etabli si i en keksoz ki genuine sa rapor, ouswa i en keksoz ki i en fos pis. Ziska ler, nou pa ankor kapab etabli pour dir sa i en fos pis, or i en keksoz ki fonde, e se pour sa rezon ki nou ankor pe kontinyen avek lanket. Zisteman, akoz natir en tel rapor. E sa ve dir zot in kapab koz ek sa dimoun ki li in dir in war en lekor dan sa landrwa? Wi, i annan plizyer, detrwa dimoun ki lapolis in anmenn andan, in kestyonnen an relasyon avek lanket ki pe ganny anmennen. Ziska prezan, pa ankor abouti dan nanryen. E napa okenn nanryen ki'n ganny trouve Salazie dan leo. Konsey bann denominasyon relizye, SIFCO, e Biro Komisyon Eleksyon in fer konnen zot pozisyon swivan nominasyon bann konsey rezyonal boner sa mwan. SIFCO in fer lapel avek bann brans gouvernman pour konsider drwa sitwayen pour partisip dan gouvernman lokal e rezyonal. E Komisyon Eleksyon, li, in dekrir sa prosesis konman pa zis e demokratik. Set konsey rezyonal ti ofisyelman lanse boner sa mwan, en konsey sak pour rezyon Nor, Sid, Les ek Was Mahé, de rezyon santral, ek enn pour bann zil pros. Bann manm in ganny selekte par sa de parti politik dan Lasanble Nasyonal, LDS e Parti Lepep. I lo sa pwen ki sosyete sivil oparavan e la prezan group enterrelizye SIFCO e biro Komisyon Eleksyon in eksprim zot konsern ki dimoun ki pa afilye avek sa de parti napa loportinite pour al lo sa konsey, ki son prensip sete pour fer dimoun angaze dan devlopman zot distrik oubyen rezyon. Vis Chairman SIFCO, Levek James Wong, pe demann sa trwa brans gouvernman pour konsider drwa tou sitwayen pour partisip lo konsey rezyonal. An referans avek the Regional Council Administrative Framework e the Local Government Act 2015, e dan en sousi pour promot linite nasyonal e lape, le SIFCO pe demann enbleman sa trwa lebra gouvernman, le lezislatif, legzekitif e le zidisyer, pour konsider tou bann drwa tou bann sitwayen pour partisip dan bann gouvernman lokal e dan gouvernman rezyonal. Lo son kote, manm Komisyon Eleksyon pa'n pare pour donn entervyou, me sa biro in dir dan en kominike ki menm si, dapre dir, konsey rezyonal napa politik ladan, lefet ki tou manm in ganny nominen par parti politik, sa i montre lekontrer. I azoute ki sa prosedir nominasyon par selman de parti politik i kit alekar sitwayen ki kapab pa siport okenn ant sa de parti ouswa okenn lezot parti. Pour fini, i dir i pa konsider sa prosedir nominasyon bann manm konsey rezyonal par selman de parti politik konman en prosedir zis e demokratik. Manda Komisyon Eleksyon i terminen ozordi. SBC ti kontakte bann manm pour ganny en entervyou, me lefet ki diskisyon lo prozedlwa ki gouvernman nouvo striktir sa komisyon in ganny anvoye pour pli tar, zot pa'n santi zot dan en pozisyon pour donn en entervyou a sa moman. Touzour an sa ki konsern nou dan Lasanble, lo menm size, Lasanble Nasyonal in vot an faver nevyenm lamannman ki ti pe ganny propoze dan Konstitisyon. Sa lamannman i annan pour fer avek pansyon ki Tyermenn Komisyon Eleksyon i gannyen. Ler i ti pe prezant sa prozedlwa, Minis Finans Maurice Lousteau-Lalanne ti dir ki avek sanzman ki pe annan dan striktir Komisyon Eleksyon, pozisyon tyermenn sa komisyon pe vin en pozisyon part-time olye a plen tan. E alor, sa pou fer ki tyermenn Komisyon Eleksyon pou nepli ganny pansyon ki preskri anba lalwa. Sa nevyenm lamannman dan Konstitisyon alor ti pe fer ki sa provizyon i ganny tire dan lalwa. Pour amann Konstitisyon, ti neseser ki de tyer Lasanble oubyen 23 manm i vot an faver. Dan sesyon Mardi, 25 manm ti vot an faver sa lamannman. Manm elekte Anse Royale, Anse Etoile, eskize, Ahmed Afif, ki MNA proporsyonnel parti, ek MNA proporsyonnel Parti Lepep Basil Hoareau, ti de manm ki ti koz lo sa prozedlwa. Lespri se ki Chairman Electoral Commission, dezorme, pa pou en job a plen tan, i pou en job part-time, e i pou lo menm nivo ki Chair CAA ek Chair PSAB, alor i bezwen annan en serten legalite. E mon krwar prensip bann constitutional appointees, se ki bann dimoun ki constitutional appointees ki a plen tan, parey nou, parey bann minis, etcetera, i annan en pansyon, me bann ki part-time, napa en pansyon ki vin avek. E sa, se en lespri ki nou kapab konpran. Akoz lamannman ki nou pou anmennen evantyelman avek the Elections Amendment Bill ki pou vini, nou pou kree en CEO ki pou manage the day-to-day affairs of the Electoral Commission. So, mon krwar i enportan ki nou retire sa provizyon, parski demen i kapab annan en posibilite ki en Lasanble i deside pour li pas en lalwa pour li donn en pansyon sa chairperson, si sa enabling provision i reste dan nou Konstitisyon. Nou pe fer kler pour dir i pa pou entitled pour en pansyon, i annan son gratwite ki i ava gannyen, e Alor, mon krwar sa Bill i en senp lamannman, me i en lamannman ki neseser kanmenm. E pandan sesyon Merkredi, bann manm ti ekspekte diskit lo ankor de lezot prozedlwa ki annan pou fer avek Komisyon Eleksyon. Enn ti annan pou fer avek kreasyon en sef egzekitif Komisyon Eleksyon e lot ti koz lo saler ki tyermenn ek bann manm komisyon ti pou gannyen. Me akoz en kontrent letan e osi lakantite manm ki ti anvi koze, diskisyon lo sa size, sa de prozedlwa ti ganny anvoye pou pli tar. Zis pou note ki ozordi, manda Komisyon Eleksyon aktyel in osi terminen parey nou ti'n anonse pli boner. A sa pwen nou pa pran. Letan i ti pe propoze ki sa de prozedlwa i ganny anvoye pou pli tar, MNA Mont Fleuri, Msye Jean-François Ferrari, ti dir ki prenan kont ki Lasanble ti'n deside rann lantenn avek SBC 5 er apremidi, sa 15 minit ki ti reste Merkredi pa ti pou ase pou fer diskisyon lo sa de prozedlwa. I ti dir alor ki pli byen ki sa deba i ganny anvoye, me dirizan bann zafer gouvernman, Charles De Commarmond, ti eksprim lenkyetid anver sa propozisyon. I enportan nou take note ki sa ki nou pe fer, ki savedir wish Komisyon Eleksyon, Electoral Commission, Independent Electoral Commission, pou annan sa separasyon chairperson ek CEO, i pa pou ganny fer, e by Vandredi la, nou pou napa en CEO, en chairperson Electoral Commission. So, mon pa konnen si sa pou annan en lefe, en bearing lo Komisyon Eleksyon, e nou ava gete si selman sa i wish Lasanble, then mon napa swa. Nou pa santi lo sa kote latab ki pou afekte okenn keksoz, amwens ki i annan eleksyon ant la avek semenn prosenn. Me selman mon mazinen dan de trwa semenn nou pou'n kapab rezoud sa e nou kapab move on. Komisyon Elektoral, i konpri en chairman ek sis manm. E pozisyon chairman Komisyon Elektoral i vid ozordi, swivan depar Msye Gappy an Zanvye 2018. Now, i annan kat parmi sa sis manm sa komisyon, zot ti ganny apwente an 2011. E zot term 7 an pou fini sa Vandredi le 27 Zilyet 2018. Alor, mwan, mon krwar ki i enportan ki nou apwent en nouvo chairman e kat nouvo manm komisyon osito ki posib, pour ki nouvo Komisyon Elektoral i ava konmans son travay anba nouvo kondisyon. Pour 6 mwan, komisyon in run san en chairman. E si en semenn oubyen de semenn nouvo komisyon i run san en chairman, mon pa krwar i pou fer en gran diferans. Msye Bernard Georges ti dir ki sa de prozedlwa pa ti pou afekte lapwentman sa nouvo komisyon. Sa Bill ki nou ti pou al regarde la, napa nanryen pour fer avek apwentman sa chairman avek sa bann manm. Zot pou ganny apwente zot par Prezidan. Sa Bill ki devan nou, se pour fikse saler sa chairperson avek bann manm. So, tan ki nou pran sa amannman avan lafen di mwa, oubyen avan ki zot ganny peye next time, i pou ok. Oubyen zot a ganny peye lo vye saler, apre zot ava ganny adjust en fwa ki nou pas sa Bill, si nou pas li. Apwentman i ganny fer anba Lalwa mannyer i ete konmela. Sel keksoz ki sa pou fer, se pour reaziste zot salary scale. Efektivman. Donk, mon pa vwar ki en dele pou annan en lenpak negatif. Desid e aksepte saler i en pa esansyel avan ki ou appoint sa chairman. Akoz ou bezwen dir li konbyen i pou gannyen. La nou pou dir li osi pa pe ganny pansyon. Tousala ou bezwen eksplike avan ou konfirmen. So, mon krwar se en pe dan sa laliny ki mon pe vin lo la. Alafen deba, Speaker ti mentenir ki diskisyon lo sa de prozedlwa i ganny anvoye pour pli tar. Nou ava an kontak avek Minis, me pour le moman mon krwar i pou vin swa le 7 oubyen le 8 avan nou pran recess. Progranm gouvernman 24 lakaz dan 24 distrik pe byen demare. Sa proze 24 lakaz dan 24 distrik ti anonse dan diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Danny Faure ti fer lannen pase e in ganny diskite dan Lasanble Nasyonal. Komite dan Lasanble Nasyonal ki responsab pour verifye langazman ki bann o zofisye servis piblik i fer dan Lasanble Nasyonal, KOGA, in zisteman vizit sa bann lakaz dan kat distrik ozordi. Distrik St Louis, Mont Fleuri, Bel Air ek La Rivière Anglaise i sa kat distrik ki komite ki responsab pour verifye langazman ki bann o zofisye servis piblik i fer dan Lasanble Nasyonal, KOGA, in vizite bomaten. Dan distrik St Louis, i annan 40 lakaz ki pe fer dan kad sa progranm. I annan ladan ki'n konmanse depi 2015. Se Allied Builders ki pe fer konstriksyon lo sa bann flat ki ti sipoze pare sa mwan, me sa pa'n posib. Zisteman, se pour plis klarifikasyon lo sa bann problenm ki bann manm komite KOGA in fer sa vizit. Nou bezwen sorti al lo teren fizikman vwar pour nou satisfer nou lekor pour dir travay pe ganny fer. Donk nou'n ale, nou'n vwar dan tou bann landrwa ki nou'n vizite, alor wi, bann plan i la, i konkret. I annan bann retar. Me sa bann retar i pa forseman lafot sa minister, me i akoz kapasite bann kontrakter ki'n ganny kontra pour fer sa proze. Lot proze lakaz ki sa komite ti vizite ti Sans Souci dan distrik Bel Air. La zot ankor pe prepar teren pour konstriksyon 24 lakaz ki pou enkli 16 de lasanm ek 8 trwa lasanm. Osi prezan pour sa seri vizit ti Minis responsab pour Labita ek Lenfrastriktir, Pamela Charlette, manm elekte ek ladministrater sa kat distrik ansanm avek bann zofisye sa minister. Sekreter Prensipal pour Labita, Denis Barbé, i dir ki problenm prensipal ki zot pe fer fas avek i landrwa pour met bann dimoun ziska ki konstriksyon i fini. En legzanp i kan gard Mont Fleuri. Lo sa site la nou annan apepre 12 sitting tenants. Pour nou kapab bouz zot, nou ti bezwen at least esper lakaz pare pour nou kapab bouz zot ladan. E lakaz pa'n vreman pare parey nou ti ava swete. Kontra li menm li ti'n ganny sinyen depi an Me. Me unit pour nou kapab bouz sa bann dimoun pour relokasyon in pare tou dernyerman la. So sa i enn bann rezon, bann legzanp tipik akoz nou'n ganny retar. Menm pour sa enn ki la, nou annan lespas pour nou kapab bouz zis sis alafwa. So i rekwire nou en balans sis ki nou bezwen gete nou menm nou enternel minister, ki mannyer nou kapab fer sa pour ki proze li menm li kapab demare. Apard ki kan gard, distrik Mont Fleuri i annan en lot proze lakaz ki'n preski pare. Sa i Corgat Estate. Konpare avek bann lezot proze lakaz ki sa komite in vizite ozordi, sa enn Corgat i en donasyon gouvernman Sinwa e i ti konmanse an Zilyet lannen pase. Chairman sa komite, Gervais Henry, i dir ki menm si sa bann proze lakaz pe al ase byen, i annan serten keksoz ki sa minister ti kapab fer pour elimin problenm ki zot pe fer fas avek an se moman. An mwayenn, par egzanp, ou pe koz 25 milyon ziska proze 34 milyon nou'n war. So nou ti ava swete ki sa minister, tou bann keksoz ti'n ganny byen kalkile. Par egzanp, letan en kontrakter i ganny tender, eski par egzanp i annan ase travayer? La aprezan nou war zot pe bezwen fer vini. Eski par egzanp letan zot ti'n al fer, avan met tender, vizit sa site pour zot konnen be kote nou pou met travayer? Tou sa bann keksoz ki pa pran kont avan proze i fer i met retar gouvernman, i met retar dimoun ki pe esper proze. Msye Barbé in fer sorti ki kriter pour alokasyon lakaz in toultan parey. Kriter prensipal i ki sa aplikan i bezwen aze 18 an ou plis e i bezwen pe kontribye finansyerman. In osi dir ki avan zot donn lakaz, i annan serten lezot keksoz ki zot konsidere. Nou bezwen get everything about sa aplikan. Par egzanp, son sitiasyon lakaz, ki bor i pe reste aktyelman, eski i pe lwe, kantite letan ki i pe lwe, ou pe pey ou lakaz, kantite letan ou pe pey ou lakaz, kantite letan ou aplikasyon i ete, kantite zanfan ou annan, laz ou zanfan, seks osi enportan, laranzman dormi kot zot pe reste, si i annan bann fanmir ki pa pe dormi dan lasanm, pe dormi dan salon, swa i annan bann ki akoz sitiasyon lakaz ki mannyer i ete, frer, swa ser, swa tonton bezwen dormi elsewhere, me selman zot viv la, zot dormi elsewhere, nou pran konsiderasyon tou sa bann fakter. Later ki sa bann lakaz pe fer lo la i later Leta. Sekter lenvestisman isi Sesel in ganny en nouvo polisi lo lenvestisman. Sa polisi ti lanse yer ansanm avek nouvo logo Board Lenvestisman Sesel. Lenvestisman Sesel i en pwen konsern pour bokou dimoun. Resaman, bann dimoun ki fer biznes, sirtou dan sekter prive, ti fer sorti zot konsern lo bann prosedir pour fer biznes Sesel. Dapre Minister Finans, Lenvestisman, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, sa nouvo polisi pour lenvestisman i ekspekte vin parey en fondasyon ki zot pou travay anliny avek. I pa pou rezoud tou problenm an totalite. Nou pe esey etabli en lanvironnman. E sa polisi ki pou donn labaz sa lanvironnman ki ou etabli. Sa lanvironnman ki nou etabli, se pou anmenn sa kapasite pour sa dimoun ki le fer biznes kapab forecast ki arive dan son biznes a long term. Me alor, ou bezwen en lanvironnman ki stab. So, sa polisi, i kree labaz pour nou konmans etabli sa predictability ki kapab anmennen dan biznes. E i donn plis konfidans, OK, ki keksoz pou koumsa, grosso modo. Napa bann sanzman ki pou sanze tou lazournen. So, i konmans etabli sa fondasyon. E sa, once ou etabli sa fondasyon, ou allow sa predictability, ou kree en konfidans plis dan sa lanvironnman. E se la kot i a sanz en pe persepsyon e bann envestiser, hopefully, ava konmans vwar li pli enteresan pour antre dan biznes. Sef Egzekitif SIB, Cindy Vidot, i dir ki sa nouvo polisi lenvestisman i enkli SIB osi. Gouvernman in eksprim son lekor lo ki i krwar i son pozisyon lo lenvestisman. E prezan louvraz nou bezwen regarde tou bann prosedir, kote ki tarde, kote kekfwa nou pe fer menm keksoz de fwa, kote ki nou kapab redwir the time, be more efficient. So SIB pou ganny osi afekte, akoz nou osi nou part of sa process. Sete Minis pour Finans, Lenvestisman, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, ki ti ofisyelman lans sa polisi. Pandan sa seremoni, Board Lenvestisman Sesel, SIB, ti osi lans zot nouvo limaz. Sa i enkli en nouvo logo ki aprezan annan bann kouler ver ek ble pour reprezant laverdir ek lanmer Sesel. CEPS in dir ki i ti a kontan ki a lavenir i vin sa platform ki pou kapab regilariz sosyete sivil e osi vin sa rezistrar pour bann lasosyasyon. Sef Egzekitif CEPS, Michel Pierre, i dir ki sa i akoz zot annan tou sa lankadreman neseser pour zot sirveye e evalye loperasyon bann lasosyasyon dan Sesel. In dir sa apre ki Konsey Minis in semenn pase dan zot rankont konsider e aprouv plan daksyon pour revwar sekter bann lorganizasyon ki pa fer profi e osi pour revwar lalwa lanrezistreman bann lasosyasyon ki date depi 1959. Msye Pierre i dir ki zot ankor pe esper lenformasyon sorti kot lofis Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis pour zot konnen egzakteman kwa ki'n ganny aprouve. Sef Egzekitif CEPS, Michel Pierre, i dir ki sa ki zot konnen, ki se ki i annan en konsiltasyon ki'n fer pour sekter ki pa fer profi Sesel, pour revwar mannyer loperasyon pe marse, si zot pe zwenn zot bann lobligasyon legal e fer zot loperasyon dan standar bonn gouvernans e ki bann baryer avek lalwa ki pe afekte zot loperasyon e fason ki zot marse. Nou okouran ki Msye Zarine, William Zarine, ti fer en legzersis kot nou CEPS, nou ti ganny konsilte. Zisteman, ti annan en kestyonner, nou ti partisipe, nou ti ranpli pour vwar vreman en pti pe loperasyon, current operating situation, ki bann loophole, ki bann baryer, parey mon'n dir, e la nou'n kontribye. E mon swete ki se sa menm sa ki'n ganny mete devan Cabinet pour donn go ahead pour review the Registration Act 1959, ki nou vwar i en vye lalwa, e over the years, bann loperasyon in evolye, e nou santi i en nesesite pour nou revwar. Dapre dernyen statistik, i annan pros 400 lorganizasyon non profitab ki'n anrezistre Sesel, me ladan zis apepre 125 ki anrezistre avek CEPS. I annan en opsyon pour vin manm ek CEPS, en opsyon zis pour letan ou anrezistre, ou operate. Be nou'n vwar pour dir over the years, bann lasosyasyon letan anrezistre, pa neseserman pe meet zot bann legal requirement. Par egzanp, tou le lannen ou bezwen submit en rapor AGM, en rapor audit, pour vwar pour dir zot pe operate dan bonn gouvernans e zot pe meet bann requirements ki Lofis Registrar i demande. E sa i enn bann defayans. Ou dir mwan i annan apepre 125 koumsa ki'n anrezistre avek CEPS, e ladan konbyen ki vreman aktiv e konbyen ki vreman pe fer sa ki lalwa i demann zot pour fer? Well, dapre nou dernyen statistik ki nou'n update, nou'n update li apepre 2 mwan pase, nou annan nou apepre 75 ladan ki pe operate, ki aktiv, ki'n submit zot bann dokiman legal. La nou pe koz zot audit report, zot AGM minutes, e zot pe asir nou ki keksoz pe deroul byen dan zot lorganizasyon. Msye Pierre i dir ki i annan bokou lezot laspe dan sa lalwa ki konsern lanrezistreman bann lasosyasyon ki CEPS i anvi vwar en revizyon ladan. Par egzanp, lakantite dimoun ki kapab form en lasosyasyon. Lalwa konmela i dir ou de ou trwa dimoun i formen, i kapab anrezistre lasosyasyon. E nou, nou war bokou danze ladan. Nou war bann biznes ki egziste Sesel, nou konnen dan lentrodiksyon CSR tax, zot pa le donn sa tax money, swa en lasosyasyon, zot anvi reenvestir dan something ki pou benefisye zot menm. La nou war bann biznes i kree bann lasosyasyon, ok? E la ou war manman, papa, piti, trwa dimoun, i form en lasosyasyon just for the sake of reenvestir zot business tax, CSR tax, zot soz, pour zot pa kapab redistribye. Nou war bann lasosyasyon ki formen zis pour zot bann benefis personnel. E nou, nou santi pour dir i bezwen annan serten laspe bonn gouvernans ladan, e nou, nou pe rekomande ki sa bout i ganny rearanze dan lalwa. At least nou kapab annan set dimoun ki kapab form en lasosyasyon dan plas de ou trwa, at least set dimoun. I annan koze ki bokou sa bann lasosyasyon osi ki formen non-profit, i bann lasosyasyon pour kouver money laundering. Ki ou lopinyon lo la? Koze la deor. So it needs to be proven, eh? I annan ki nou, nou konnen, CEPS nou, nou konnen, be selman CEPS is not the legal body ki pou pran aksyon, ki pou sanction sa bann kalite NGOs, sa bann kalite lasosyasyon ki formen. Sa Lofis Registrar ki bezwen fer, e mon bezwen fer sorti, nou'n konmans travay avek Lofis Registrar, ki nou pe travay lo kolaborasyon kanmarad pour nou kapab ed kanmarad dan lenplimantasyon sa lalwa, e gete ki mannyer nou kapab tyonbo lanmen kanmarad, e fer sir ki nou sekter, en sekter ki prop, en sekter ki larzan prop, ki pa bann larzan sal ki antre dan bann lasosyasyon, e Sesel i ganny gete letan dan rapor pe sorti, ki nou sekter non-profit, civil society, i en sekter ki prop. Msye Pierre i fer resorti ki en lot mankman ki annan dan sa lalwa i ki bann definisyon pa kler. Letan ou pe koz lo CBOs, letan ou pe koz lo fondasyon, letan ou pe koz lo council, so ki nou pe koz lo la, dan sa lalwa pa fer provizyon pour donn nou en definisyon. E annan diferan lezot lamannman ki nou osi nou'n met devan, nou anvi vwar, akoz letan nou pe get, ou annan en lalwa ki anrezistre, en lalwa ki sipoze pe fer sir bann legal requirements i ganny meet, be selman ou napa monitoring, ou napa evalyasyon. Nou santi pour dir i annan defayans kot Lofis Registrar, zot napa manpower pour fer sa. E nou, nou santi CEPS nou byen ankadre pour nou kapab fer sa. So nou ti a kontan ede, e nou ti a kontan revwar nou pozisyon osi konman sa platform, eski dan lefitir Lofis Registrar avek son manpower ki ptipti, i kapab fer sa legzersis, e swa pourkwa pa CEPS i annan en lalwa ki fer li vin the Registrar of Association. En nouvel ledikasyon, en trantenn ansenyan in resevwar zot diplonm apre ki zot in konplet zot letid kot lenstiti ki donn formasyon bann ansenyan SAIT. Sete Robson Pillay ki ti ranport pri prestizye Lakoup Prezidan pour son devouman dan son letid e partisipasyon dan bann aktivite ki SAIT i organize. Bann zenn ansenyan in ganny formen dan ledikasyon primer, ptit anfans, lar ek lasyans lo nivo segonder. Dan sa group ansenyan, ti annan selman set ansenyan garson. Nou pou annan en reportaz pli detaye lo la dan en prosen bilten. Plis ki en ventenn landrwa travay i partisip dan en job fair lo Praslin, kot ti annan en pti pe plis ki 360 plas travay pour sa ki ti enterese. Dapre Job Plus, lo Praslin, i annan 59 demander lanplwa. Sa i depi Zanvye ziska Zilyet sa lannen. Zisteman, lamazorite plas travay ki ti lo of ozordi ti dan sekter tourizm. Sa lafwar ki ti pe deroul lo ground floor batiman Fon Pansyon ti atir zanfan lekol konman adilt e ti konmans 10 er bomaten. E parmi bann envite ti Minis pour Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil, Myriam Telemaque, e lezot o zofisye son minister. E mon ti a kontan osi fer sorti ki nou annan en nouvo lotel byento ki pe ouver isi, Bliss Hotel. Zot osi zot annan bann lanplwa, so i annan lanplwa lo Praslin La Digue. E osi, ki enportan pour note, pour la premyer fwa nou kontinyen ganny detrwa letablisman konstriksyon e menm bann dimoun sorti dan lagrikiltir e bann dimoun ki pe fer pti biznes osi, ki pe demontre zot servis e anmenmtan okenn lanplwa ki zot annan. Parey bann fermye, zot pe rod bann fermye part-time oubyen full-time. Lalyans Epatit dan lemonn pe demande ki aksyon i pran pour fer dimoun pli konsyan e zwenn ansanm avek bann ki pe fer zefor pour rod dimoun ki zot maladi pa ankor detekte. Sa i ava asire ki zot ganny bann tretman, konsey ek swen ki neseser. Dan en mesaz, Minis Lasante in eksprim langazman pour adres defi asosye avek epatit C e met en lafen avek sa defi pour termin sa menas lasante piblik ver lannen 2030. Lazournen Mondyal Epatit i komemor le 28 Zilyet toulezan pour fer dimoun konsyan lenpak global sa lenfeksyon ki atak lefwa. Sa lazournen i osi komemor pour enfliyans sanzman pozitiv anver sa problenm lasante. Lorganizasyon Mondyal Lasante pe konsantre lo tenm Teste, Trete Epatit pour bann levennman 2018. Sa mesaz i dir ki si bann ki donn swen lasante pa konnen lekel ki enfekte, zot pa pou kapab ganny swen e plizyer milyon dimoun pou kontinyen soufer e perdi zot lavi. Bonswar, ziska laprosenn fwa.